Inspecciono la avioneta siempre antes de agarrar vuelo, porque respeto la vida de todos mis pasajeros. Depositan su confianza, yo les brindo mi talento. Yo soy el chino piloto y en Culiacán me la llevo. El máster jala corriente, el hélice es cuando está libre. Se le recorta la mezcla, 1000 vueltas al combustible. Hay que calentar motores pa' que todo salga firmes. Después fuga pa' la pista, el chino sonriente dice: el viento es muy traicionero, un consejo yo les doy. Mínimo error del piloto, no lo perdona él.